Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kama kilomita ngapo kuchoka pacha poyambirira pacha pano president akufika, anthu ali ndi chidwi kuti aone mtsogoleri wawo komanso mtsogoleri wa chipani chawo cha Malawi Congress amve mfundo kuti president awauza chani pa nkhani zosiyana-siyana zachitukuko komanso zosamalira. Nakudula nthawi chakumakamba nkhani yoyera maziko olimba ndizofunika bangi zimenezi. Ndizofunika nzanga mayeso yochikhadzula chifukwa chonena kuti kuyambira chilandirireni ufulu dziko lino kufika panopa pakhala maulamuliro osiyana-siyana. President wamakonda kumanena kuti sitikupanga izi kwa ife koma tikupanga zimenezi kwa mibado imene ikubwerayo. Asazanene kuti atsogoleri amene analipo sanatithandize ayi, komano azanene kuti iya ntchito inagwirika. So umboni wa zimenezi opanga chitukuko kupangira mibado imene kubwera ndi kulimba kwa chitukuko. Alright, kulimba kwa chitukuko, kukhazikika kwa chitukuko. Good. Panopa anthu mmakamba za chitukuko chimene anasiya malemu Dr. Hastings Kamuzubanda mpaka napano kugwira khoma lichakupeza kuti lili ngu. Okay, so Dr. Chakwera wakupanga chimodzimodzi kudzera ku ntchito ngati za misewu. Mukhoza kusiyanisa quality ya misewu imene taona imene President Chakwera akumanga ndi quality ya misewu ina imene inalipo pakatipo. So zonsezi akuchita kuti mibado imene kubwera izathe kuyamika kuti ayi anachitawo. Zanga amene tongano ta Isaac Charlie amene inairo pamene president watsipo lino wachita misonga wayima mboma la Dedza kubaso mboma la Salima. Ala president afika pano pa chilanga headquarters kwa chief chauma Mayani constituency. Ayi kunotu akuyimira ndi Patrick Sebron Chilondola ndamene akuyimira dera lino Mayani constituency. Choncho president amodzi ndi mayi wa dziko lino afika pano pa chilanga headquarters kumadza kumbutsa anthu nkhani yachisankho cha pa 16 September 2025. Wauza anthu nkhani yakufunika kwa chisankho chimenechi, kunena kuti chisankho chimenechi kufunika kuti anthu akuti awasankhe Dr. Makatha Chakwera kuti chitukuko chipitiriratu mdziko muno, chitukuko chifalikiratu madera onse a mdziko muno. Zomwe akunena president zimenezo akamachititsa misonkhano imeneyi komanso kuwakumbutsa anthu kuti ena asanamize ayi kuti zinthu zikubwera chifukwa cha iyo akuti ayi mitengo ili zifukwa za zimene kubwera. Ena akuchita dala zimenezi pomabisa katundu osiyanasiyana, akumakamba chisanzo kubisa shuga amene kuti mwina munthu akumudzi amve kuwawa koma kuti ayi adziwe kuti shuga yapangata anthu ena. Choncho president akutisati adasankha avitupiko engineer Mumba kuti awathandiziranso kwambiri pa ulendo umenewu wakuchisankho chimene cha pa 60 September 2025 ngati running mate, kuti akayime nawo limodzi amene akuthandiza kwambiri kuyimira achinyamata komanso kuthandiza kwambiri kufuula zinthu zinanso zimene anthu ena achinyengo akhala kubisa mdziko muno. Akumakamba pa president nkhani ya mafuta amene wanira galimoto akhala komanso ambuyomo, koma ena amabisa aticholinga kuti mwina anthu adzili mafuta amene sangapezekenso mdziko muno. Ndiye president amene kuti ayi tapanga njira zosiyanasiyana phasaponso magulu mafuta amene kuchokera ku maboma ena akunja, government to government, G2G, kuti mafuta azifika mdziko muno motsikirapo. Makamba landing cost imeneyi kuti mwina mafutawa anthu adzigulabe mochipa mdziko muno. Zimene zapanati zikuchitika fonga kha maiko ena akumatha kugula mafuta amenewa mdziko mwamuna. Machoka chisanzo cha maiko ngati anthu okhala malira dziko Malawi ka Zambia, Mozambique amene amabwera kugula zinthu kumalawi kuno zinthu zikuferapo mtengo. Apatu ndikupekeni kwa Richard Mandobanda omwe ndi mlembi mkulu wa chipani cha MCP kuti atsogoleretu msonkhano umene upano pa chilanga headquarters kwa senior chief Kauma boma la Dedza. Ndiangati mmakonda Chakwera tione dzanja. Nosenu mmakonda Chakwera. Modi muchaya kwa chawamphamvu kuno kwa senior chief chauma aliyese dzanja mwamba. Kwacha Dr. Chakwera awinanso. Dr. Chakwera olemekezeka state president a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe Chakwera, komanso mayi wathu wafuko mayi Monica Chakwera, abwana komanso first lady mulandire ulemu wanu. Dziwani kuno kwa senior chief chauma mwalandiridwa. Kunonso kwa mwana wanu uja regional chairman amene agwira ntchito yotamandika timangoti mwachidule nkhani yakwera mtunda maboma 12 pakwawo pana president ni mati ni wapempe
Senior Chief Chauma kuti iwo akupatseni malonje akummawa mame asanakamuke pano pakwawo pa Chauma. Senior Chief Chauma achimwene tila alandire na president. Asino pakwawo. Olemekezeka asili president athu. Olemekezeka asili president athu Dr. Lazarus Makasi Chakwera komanso ndi a first lady mayi wamkulu dziko la Malawi. Ulemu nduna zonse zimene zabwera pano. Ulemu mafumu ndonse achipani. Ulemu ukhale m'malo mwake. Pano ndichilutsa zolankhula komanso ndipereke ulemu kwa chimwene agogo Sultani Tambala alipo mpano koswese ino tilipo mafumu awiri achimwenewa ndine. Poyamba bwana tikulandireni ine tikamakumana madera muja state president ndimachokera pano. Ndimachokera ku kwa Chilondola. Tikamakumana nthawi imene dabwera kumene kuja danena kuti kulibe zolankhula tikalankhulira kumudzi. Chifukwa mnando omunda omakambira kumunda komwewo. President ndithokoze kwambiri. Ndaona kuti muli pa ntchito yayikulu yopita muyendera anthu kulimbikitsa anthu tikavote pa 16 September. Dedza mwayamba dzulo komanso simnamalize mkachoka pano mwina ndiye muyimalize koma muti mukaona inenso nduti nkaona Dedza yonse ndi anu. Ife kudedza kuno sitichita zina muzandikhululukira. Ndithokoza kwambiri zitukuko zimene mwapanga pa nthawi imene mwakhala pa mpando koma mwakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana ngozi kwabe kunachitika zambiri ku Blantyre komanso kagwedwe ka mvula koma sizidayimbe zinthu bwana muyendetsa dziko mwamtendere. Asel president sanayiwale kumudzi kuno mvula idagomola kuika mvula sidagwe bwino oranza athu kuno chakudya kulibe komanso ngakhale kwanza athu kwakapanda uku anthu avutika kwambiri kwakapanda ngati kuli kachakudya kena kambire kwakapanda ifanza athu ali pa mavuto akulu kwambiri. Masiku ano ukapita mtauni imu tusokera ndi muja mwakonzeramu ine ndapita kale kutaone ndakasokera utera msewu uwu ukatulukira kumene sumafuna iwe chifukwa cha inu ambuye azilemekezeka. Ndithokoze mafumu mulipo bwana uja amatikweza ayiro obwera pa kuno sino mwati fumu aso mwayiku tili mafumu nyu yotuluka kumene msudukesi ali papeiro yachiyani kodinu ya boma ambuye azikudalitsani. Pepani poti nzofulumira nsanayiwale mati kukumbutseni mwina timanguyimba ngati nyimbo mwayang'ana kwa state president kunkhoma kumeneku msewu umenewu udachoka ku Mayani upita kunkhoma koma tikamalankhula naona ngati bwanji lero zimveke tufuna msewu muti matire phula uwu. Chifukwa msewu umenewu umalumikiza zambiri komanso kuno kuli ziwiya zambiri za boma. Tili ndi Mayani secondary school ku Mayani konso kuli chipatala tili ndi mjini kliniki katundu oboma tamene tili kwa Kalulu tili ndi chipatala tikachoka kumeneko patsoyo tili ndi chipatala za boma katundu oboma ofunika boma likamendera lisamavutika mayendedwe
Ndeni kafika so pachilanga apa. Tidamanga so CDSS, chilanga CDSS. Pamene papa afunika msewu. Tinafuna kuti msewu umene uchonde kandi gwade kaya. Mutikwazele msewu umene wa Senate President chonde. Pamene mudalisa yena ifeso mtukumu. A Senate President hayo mwe mangu khala pampandoyi. Magetsi adai mapaka bindizapo. Inu kuno nkwanu Mozambique. Magetsi adai mapaka bindiza pali panopa chonde. Magetsi amenewa anthu ndalama alandira kale za chipepeso. Magetsi adai mapaka bindiza tufuna magetsi atafike kuno na feso nwi. Pomaliza president monga ndathokoza kaya ife mafumu timagwira ntchito ndi boma limene likulamula. Bwana wathu lonse mafumu ngakhale dziko lonse bwana athu ndi uti sitikuchitisani manyazi bwana. Kuno kuli akuluakulu athu amene atiyimira chipani cha Malawi Congress Party ona bozedi chilondola komanso tili ndi Mashado Kajule ndi nzake uja uku Benison ana athu akonetsana akuluakulu koma ine nkafika pamene papo zawislosopu zimakhaza pompopo koma mwamvatane nazi. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Aseno pakwawo taombelani m'manja gogo chauma. Machidule timatachi mwene ati fumu yodzoka bwino ndi wanthu yodzoyankhula yodzocheza. Bwana kuno sikochita kampeni chifukwa kuno chiyambireni amadziwa za Malawi Congress Party. Anthu awa ndi achada alembetsa kwambiri. Mutangonena kuti kalembetseni adachita kunjikana amachita kuyenda komunikomo. Mwana wanu Zebron Patrick Chilondola maboma 12 amachita kuyenda komunikomo ndi anyamatawa makansalawa. Moti anthu ali apa nangati mudalembetsa 40 takuonani. Anthu awa bwana mujanenera inu mtamva za msewu. Ineyo ngati leader of the house kunyumba malamulo ndithokoza. Ndiwakumbutse kuti msewu si mdango ika mbudget komwe ika ndalama zomwe. Kuti msewu utani umenewu umangidwe. Chifukwa umango yankhula wose ika ndalama zinthu ziwiri zotani koti. Koma wathuyi amachita. Muchamangira misewu mtauni. Aona natu zoona gogo. Ngati udapita kwa zaka ziwiri zapitazo pita pano udzikaona ngati sangwafika ku South Africa. Ndamva kuti wena umatengana kumudzikwatiye ku South Africa nkwasiya pachi. Ali nafika ku South Africa ndi town imene Chakwera utani kodi au manga. Nkumati zidali kuti ndayo sei. Tsono anthu awa inu muziyamika chifukwa president uyu ndalama za msewu uno waika kale budget yake ya chaka chino. Osati kuti adzachita koma watani kale zimenezo wachita kale. Komanso bwana ndititokoza. Vuto tu bwana kuno ndivulai. Kuno tu bwana mpafupi kwathu kwa Mawelu kuselipo. Anthu tu amapitutsa kwa Mawelu kwathu kuja kudowa kuja njira yake sonyo mwenye. Kuno vula idavutadi bwana. Moti chikhayo tivula sida vuti anthu awa sibweza opempha chakudya ayi. Chifukwa anthu awa madalira ulimi muone palibe munda ogonera. Tere anthu ambakale kusosa kuyembekezera kumwamba kuti vula ibwere. Muchamugulira mitengo mbewu. Muchamugulira soya mtengo wabwino. Foja mtengo wabwino. Dedza mtengo wabwino. Chikhayo choti vula kuno ina kwabwino. Miyo ya anthu awa idakapita patsogolo. Miyo ya anthu awa bwezita pita patsogolo. Your Excellency zimenezo tuthokoza. Tsono kuno mwana wanu amene sakungogwira kuno kokha ntchito. Mwana wolimba mtima muli kotsutsa boma anali nanu. Mwalo wa mboma ali nanu. Pali wena amati pakalowa njoka kumbaweka. Pakalowa mbewa nkumbe nawo. Anthu wena ni anthu ofuna kumfuna mpando chifukwa chokuti akuti zinthu zatani kodi zakoma. Koma muli naye mwana wanu wanyozedwa, watukwanidwa facha dzina lanu. Watukwanidwa facha Malawi Congress Party. Wanyozedwa facha Malawi Congress Party. Koma ifo mkonda timangoti nkhani yakwera chani kodi mtunda. Timangoti nkhani yakwera mtunda Patrick Zebron Chilondola. Amene inu
munamsankha kuno kuti akuyimireni koma tachilondola kumbuyo kwawo kuli Achakwerawa zonse akulonjeza achilondola owapatsa ndi ndani kodi Achakwera aliyense mmawa kukakacha osachita sonjenjemera kaya udalembetsa ndiye chovotera suchipenya usadandaule ena mmagwamphayi sinduchiona osatuluka ulendo uno aliyense akatuluke komo ndi komo aliyense dzina lanu likonko akakupatsani choti mukavotera pamene paja mkaona nkhope oyamba number 1 ya president wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi imene mkasankhe inu simsakachita somayang'ana kuti pati mkaona nkhope ambuye tetiziyamika Achakwera ngooneka bwino sinkamba zawe nawo koma Achakwera ngotani kodi chizindikiro chawo mtambala wacha tambala masowa alipo samudziwa tambala tere nkukasowa patambala kenako kumapeto kukulika bokosi akakupemphani kuti ngati umadziwa kulemba kata koma ngati sudziwa kulemba akakupatsa inki kuti ukata ukakatinda muja usakapinde mwachangu kupangira kuti chingathodinda sopena apo ayi ngati wafulumira chitaka mpweya pang'ono ukatero nkutani bwino mtima uli pasi wavotera Chakwera zonse zili cha kenako akakupatsanso chipepera china kuti tsono ichi ncha MP tsono MP amakatenga chitukuko kwa president akamabwera wina kumati nzatere mbodza tonse ma MP timatenga chitukuko kwa ndani kodi kwa president tsono MP amene akugwira ntchito na Chakwera ni Patrick Zeblon Chilondola temkafika pa Patrick Zeblon Chilondola musakanjenjemere tavulani chipewachi bwanji pamenepo kodi amabisa mpalawu ndiye pa Patrick Zeblon Chilondola sipovuta nanunso mkafika pamene pacha mumuona uyo Patrick Zeblon Chilondola sakalemba kuti maboma 12 ayi alemba kuti Patrick Zeblon ndani Chilondola apa pati tambala wacha uku kuchonga kapena kutani nkhani yatani kenako kansala dzina nda Sadika Chule wadiya Mayani Chilanga wadi inu dzina nda Tito Benson Chirundu wadi ndiye kuti anyamatawa ntchito yawo njotumikira nawonso chizo chawo mtambala wachani Chilondola chizake mtambala wachani Achakwera chizawo mtambala wachani mwina nkukhala ni mawu amodzi lero ine nkupatsani 1 minute kuti mwalandire bwana kenako kuti apemphe bwana kuti atiyankhule malo wanu zikomo kodi izili bwino sizili bwino tsopano nkhani yakwera mtunda aliyense dzanja mwamba tichiteko cha mphamvu kwacha Ochakwera nanga boma ife tonse maluwa Achakwera wali kuti phe ulemu o president wathu mtsogoleri wa dziko lino emwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress mama Monica Chakwera mayi wathu mayi wafuko mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress bambo Richard Chimwendo Banda komanso akuluakulu onse wakuchipanichi mayi wende nalumo kutsogolera Women's League chigawo chapakati nditero kuti maulemu akhale m'malo mwake ine bwana sindiyankhula zambiri ndine namwali mwafika pano mpa home nkhani ili pano bwana ndiyo mwe ija mudadzadutsanso nthawi ija kuwapempha zibale wanga kuti wakalembetse odalembetsa atonthe awa sichoncho kodi kwezani manja mmwamba bwana aone bwana mavoti awa ndi anu ine ngati wapa mpando wa chigawo ichi ndi uchalenja kuti mavoti onse awa ndi anu bwana songapatse wina izipani zina zivutika kumabwera kuno oyutuyemwe adabweratu kuno pamayani papo kabambe adabwera apa tidamtumizira wana basi wana makangujowajowa pa giraundi kwankhala ngati kuti simsonkhanoso koma pachitika mpikisano wakaguleke ino mati chiwedewede akadzasewera mkwawo kuti chono chamani koma mosataya nthawi bwana ndingoperekeza ndi gogo aja
njala tikuyika mbadi paliponse pamene tuyenda. Kuno kudedza Mayani kuli njala yayikulu kwambiri, ndipo mwapaderadera kuja kokapanda mgawi ngakhalenso chetsa uko kungakhale cham'mbale sodapeze. Inu ndinu mtsogoleri oganizira wanthu kotero kuti tikudziwa zonena kuti posakhalitsa apa mayankho akhalapo kuti anthu athu osafe ndi njala. Ndithokoze kuti dera la chetsa mpaka pano kuti walankhule pa foni omakakwera pa chulu kulibe network. Zikomo kuti inuyo ndi boma lanu bwana kontrakta wapezeka kale kuti akayike mbonekera pa phiri la Dunde kuti kuchetsa kuja wanthu asavutikenso pa nkhani ya network. Zikomo kwambiri bwana. Singayankhula zambiri kuno chifukwa inuyo ndi wawinawina, komanso ife wana wanu tikudutsa mosavuta. Fa anthu akapanya votiyo ndo amene mukuwaona apawa. Ife tikufuna kuti ngati kampeni bwana muzikachita kwina mavoti awa nganu kale. Ine ntero kuti Mulungu akudalitseni chifukwa ulendo ngoutali. Zikomo kwambiri bwana. Tere tikuthokozeni bwana kuti titakupemphani ife kuti muyimireso mupulumutsenso anthu acha albino amene DPP imapha nthawi ija mudavomera. Tere anthu awa sangalolenso kuti DPP ibwere itapheso anthu acha albino ayi. Anthu awa pokavotera inu autetezanso moyo wa anthu acha albino. Povotera inu afuna mbewu zawo zikude mtengo wabwino, afuna misewu, afuna nyumba za polisi. Kuposa zonse amalawi tikhala amodzi. President wanje oti wolo akunyozeni simbweza, akutukwaneni simyankhula. Enawo tu bwana adakula zaka 19 kungwane nongova ndikunyenyani kuti akulu mwakula mufa ndi mtima. Pamenenu bwana mtima wanu ngotsika mmalera wina aliyense. Chimenecho olo azibusa olo mafumu akumati president koma ndani kodi uyu. Ndikupempheni mmawa uno bwana kuti mutiyankhule malo anu kwawo kwa chauma. Zikomo kwambiri Excellency. Kwacha ndithokoze kwambiri asinyo chief chauma analisona anzawo akumtunda uko Sultan Tambala pano pachilanga headquarters ninatukira uku constituency ya Dedza Kasini. Ndiye ndikukhota yapo ndaona kakulu kali mchipepala analemba chipepala cha white ndiye ndimati nachita chidwi ndimafuna niwerenge. Ndiye powerenga akuti ife tuthokoza chifukwa cha promotion ya aphunzitsi well done. Ina kuno nkwase no pakwa odi bana mpaka na gogo machirutero kuti pano mpakwawo pase no pakwawo nati koma agogo achayima zina zamazitsata ngati anyamatawa. Ndiye ndithokoze chifukwa kuima pano kungosonyeza ino akuluakulu achipani achimwendo komanso Adeus Gumba ndi wena ngakhale aku region na chilondola amene akuti tafika kukhomo kwawo lero walankhula ngati namwali ndi anachepetsa zoti zakwera mtunda afuna muwakweze akwere mtunda badi alipo alukayika za chilondola kuno. Ndiye ndithokozenso chifukwa chakuti amene anali ku parliament yapitayi vafotokoza pano kuti ngakhale mu budget za msewu umene agogo amafuna alakalaka atagwada pafumbipa munthu wamkulu munthu wamtali koma kudzichepetsa msewu uli mu budget udayikidwa kudali ma drawings za msewu ofunikira kuti akonzeke. Ndiye zikakhala chonchi zatipatsa chiyembekezo simomwemo nanga wena amene mnapita kulilongwe akuti namiza anzawo kuti ati wapita ku John uteko sanafike ku John koma
ngati zimene zijaziona akhale mchiyembekezo kuti tsopano tikamalowa m'midzi muno zimene sanaona aonanso kuno kumudzi. Chifukwa tikumanga misewu yolimba yokhalitsa, tifuna zonse zikhale bwino, ndipo tifuna anthuni tithandizane. Nkhani ya njala nkhani yomveka bwino chifukwa chakubwera kwa mvula koma mwamwa njomba nthawi zina osamaliza bwino. Tithokoze kwa wena amene madambomu alulima timadimba tosiyanasiyana, tilimbikitsenso wanifi kuti ngati sanakwaniritse athandize aliyenseyo kuti chakudya kazipezeka. Nkhani yakudya kwa mgawi ngakhalenso kupita kutali kudya ukalulu, nkhani yakuti njala kumeneko yavuta kwambiri, mpofunika thandizo likabwera chifukwa ngakhale mbajetimu chimanga tikugulanso china chowonjezera kuti chipite m'midzi ngati imeneyo. Ndiye thandizo likabwera monga mfumu anadandaulira zikayambire kumeneko kumene zavutira tuko, kusiyana ndi wina woti aliwo mpang'ono kambale, chifukwa nthawi zina kumangokhala kuphangira kwa anthunso amene atumidwa kuti azigawa zimenezi. Pafunika tithandizane aliyense apezeko popumira. Tumvana kodi? Koma kuwonjezera pa infrastructure ngati misewu, masukulu ndi zina pachilanga apatere pa CDS, ndiye kuti anikumbutsa nkhani nambira ija yakuti amathokoza aphunzitsi chifukwa infrastructure development ina yofunikira kwathu kuno. Nofuna nikamve Chingerezi ndiye ninasekeratu. The grey matter infrastructure. Kuti tisangochita misewu koma ngakhale m'maganiziridwe mwathu ndi maphunzitsidwe wathu nikapena kuphunzira kwathu kupiteso patsogolo. Kulibe boma lakweza aphunzitsi kusiyana ndi boma lino adalekereredwa. Mpofunika izi chifukwa nchiyani? Masomphenya a Malawi 2063 amakamba kwambiri zakuti so maganizidwe wathu tisinthike, ndipo manifesto yathu ikuyika pa zimenezi. Tifuna tiyambe ndi generation ya chinyamata ilipoyi chifukwa pakati apa zinthu zina zinasokonezeka. M'malo moti dziko likhale lodzidalira timangoganiza ngati kuti boma likakongola kuti bola azingotipatsa zinthu zaulere. Zimenezo sizitukula dziko yaye, koma zimene tuchita panozi, zimene tuchita kuno kuchilanga headquarters kwa Chaima, zimene zili zofunika zedi kwa Chauma, zimene zili zofunika koposa. Chifukwa ngakhale iwo achauma amadziwa kufunikira kwake kwa maphunziro. Izizi zinthu zofunika, anthu ake ndinuyo. Wena chifukwa chosaganiza bwino aganiza kuti sukulu njosafunika. Wena tete amangokwatitsa atsikana asanakwanenso nzaka 18 zomwe. Lamulo liliko ku Malawi kuno kuti mwana asakhale pa banja, nyamata olo mtsikana pokhapokha wakula wafika zaka 18. Tidasintha lamulo, kale adanena zaka 16. Ndiye kuti ife mafumu kumidzi kuno, mafumu nakuonani mwandandauko, tilimbikitsenso zimenezi kuti dziko likhale dziko lophunzira. Development isangokhalanso ya nyumba zokha koma ngakhale grey matter infrastructure. Lero nafuna nkukambire nkonika Chingerezi niyambire pano pa Chauma chifukwa anu ake mpase no pakwawo. Ambuya akudalitseni nonse. Koma mkavota kodi? President mkavotera nda? MP mkavotera nda? Nanga uja kansala wakuno wa Chilanga ward yadi uyo chule, komanso kansala wa kuchitundu ward ndi uyo Benson wadi. Ambuya akudalitseni nonse. Zikomo mabuno. President wa dziko lino Dr. Mcp Chakwera kumaze kulankhulatu pano pa Chilanga headquarters kwa Senior Chief Chauma mboma la Dedza Mayani kwa USA. Pano ndolendo umene utsopano
kulunjika sotu dera lina kumene president akaso achitisa msonkhano wina oyimayima kwamema wanthu kuti akavotere iwo president komanso tu amene akuyimira chipani cha MCP pano kulowera tu Kanyama Trading Center kwa Senior Chief Kasumbu. Tilandire ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.